Нэһилиэк тугунан аатырарый? Дьоһун дьонунан. Кинилэр үрдүк ситиһиилэринэн, үйэлэргэ хаалларар үтүө дьыалаларынан, түбүктээх үлэлэрин түмүгүнэн. Онтон бу барыта оҕо саастан оскуола боруогуттан саҕаланар. Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин куду түөрт кылаастаах уһуйаан оскуолата тэриллибитэ лоп курдук 90 сааһын туолла. Дьоҕус оскуола тэриллиэҕиттэн элбэх күчүмэҕэйи да көрүстэр, кыра нэһилиэнньэ эстэн-быстан хаалбатыгар улахан оруоллаах. Үөрэх тэрилтэтэ күн бүгүҥҥэ диэри араас кэми ааһан кэллэ. Ол курдук Кудуга оскуола 1926 сылтан арыллан, историята быста-быста салҕанан, 90 сааһын томтойо туолла. Оскуола аан бастакы сабыллыыта 1952 сыллаахха бөдөҥсүтүү кэмигэр түбэһэн, дьон улуус киинигэр көспүтүн түмүгэр тахсыбыта. Сталин улахан ыйааҕынан ити оҥоһуллубута. Ол аата Сталин бөдөҥсүтүү туһунан дойду үрдүнэн ыйаахтаһарбыта. Туох да үрдээх элбэх олох тыһыынчаннан, уонунан тыһыынча бөһүөлэктэр сабыллыбыттара. Олор истэригэр дьэ бу Куду нэһилиэгэ хабыллан турар. Сөп. Онтон ити бүгүн билбиппитинэн буоллаҕына тиллиитэ биһэн алтаһыллаахха буолбут. Аны туран итиннэ мин отон кулгааҕым уһугунан истэн аһардым уонна кыдьык оннук да буолуохтаах диэн ханыыбын. Ол тилиннэрээччи, хөргүтээччи Платонов Степан Николаевич. Платонов Степан Николаевич бу сэбиэскэй кэмҥэ Оттон туох хаамай оттон сэбиэскэй былаас Саха сиригэр турар кэмигэр бу туох правительство миниистирдэрин сэбиэтин холбуйааччы председателигэр тиийэ үүммүт Үһээ Бүлүү киһитэ төрүт Туобуйа киһитэ уонна Үһээ Бүлүүгэ кэлэн колхоз председателинэн үлэлии сылдьыбыта. Ол сылдьан кини дьэ бу бу туох куду Дабыда бэстиитэ бу куһаҕан дьыала бу хөргүтүллүөхтээх диэн ити кини туохтаабытын кини оруоллааҕын ити иһиттим. Уонна биллэн турар ити кэмҥэ манна эмиэ үлэлии сылдьар Лазарев Гаврил Гаврильевич эмиэ бу дойду бу дойду үөскээбит кэлин туох үлэ кыһыл знамятын орденын кавалера буола үүммүт улахан советскай партийнай үлэһит ити дьоннор ити кыһамталарынан биһэн алтаһыллаахха ити хабыллыбыт. Онтон туран буоллаҕына бу хэттуона сылларга хаҕыланыыларыгар эмиэ төттөрү хабаллар. Бу туох буолбутай? Билигин итини эмиэ ити кэми мин билбэппин, ити кэмҥэ хаҥам студент буолан баран хаалбыт кэмим этэ. Так, уонна буоллаҕына кэлин дьити аҕын алтаһыллаахха иккиһин сөргүппүттэрэ диэн этэллэр. Ити эмиэ бу биһи дойдубутугар эмиэ ханнык эрэ туох эрэ история хайдытын туох эрэ эргиирэ кэлбит буолуохтаах. Ол онно үөрэнэрбитигэр оскуола үсэйинэн Мачахова Лина Федоровна уонна Еремисова Раиса Семеновна үөрэппиттэрэ. Туох да сүрдээх үчүгэй үлэ барбыта. Ол онно нэһилиэнньэҕэ даҕаны, оскуолаҕа даҕаны сүрдээх сырдатыы үлэни учууталлар ыыппыттара. Ата мин манна куруук оскуоланы бүтэриэхпиттэн даҕаны дьоннорум олоролорун быһыытынан куруук сылдьабын. Уонна үлэһит да буолан баран кудукутум ситин тэринэммит уонтан тахса сыл буолла. Бу манна куруук дьоммутун-сэргэбитин билсэн турабыт. Куруук кэлэ турабыт. Оскуолаҕа, оскуолаҕа даҕаны, нэһилиэнньэҕэ даҕаны туох событие буоларыгар барытыгар кытта сылдьабыт. 1986 сыллаахха балаҕан ыйын бастакы күнүгэр Куду начальнай оскуолата үһүс тыынын ылбыта. Манна дириэктэринэн Василий Мускатов үлэлээбитэ. Онтон биир сылынан арболитовай дьиэлэри тутуу саҕаламмытыгар биирдэстэрин оскуолаҕа биэрэннэр, хараҥаҕа тыкпыт сырдык кэриэтэ оҕолор дойдуларыгар салгыы үөрэнэр дьолломмуттара. Ол көрдөрөр диэн туох да улахан суох этэ. Барытын аҕабыт даа уруһуйдуу тиҥин туох этэ. Ону утары туохпутун оҕолорго көрдөрөн үөрэтиитин үксэ утары оҥоро. Онтуобутун барытын туохха илдьэ барбыттара. Кэнтиккэ көһөрөн илдьэ барбыттара. Онон оҕолору отун үйэбэр оҕолору кытары үлэлээбит киһибин онон улаханнык эстэн быстан кырдьыбатын быһыылаах диибин. Миигин кытта туохтаабыттар былыр үйэ кырдьан үлэлээбэт олор. Мин бу биэһинчэ сылы быһа үлэлээтим. Түөрдүөн түөрт, түөрдүөн биэс сылы быһа оҕолорго үлэлээтим. Улаханыгар да кыратыгар даҕаны. Анна отличникпын. Ааһа, ол бэтэрээнэ диэн дважды ветераммын. Онтон 1995 сыллаахха оскуола уонна уһуйаан холбоһон, биир иитэр-үөрэтэр программаны оҥостон, уһуйаан оскуола быһыытынан үлэлээн саҕалаабыта. Куду уһуйаан оскуолатыгар күн бүгүн аҕыс үөрэнээччи, итиэннэ 13 уһуйаан иитиллээччитэ баар. Наһаа элбэх уратылаах, ити бастатан туран отчуот өттүгэр билигиҥҥи үйэҕэ отчуотунан эрэ олоробут. Онон оскуола өттүттэн атын отчуот, детсад өттүттэн атын отчуот, ону хороҕор буккуллаары киһи мунаахсыйар. Уонна туох өттүнэн уопсайынан оҕону үөрэтэргэ даҕаны холобур детсадпытыгар малокомплектнай оскуола буоллахпыт разновозрастной. Ол аата хас даҕаны биирдэриттэн хаҕалаан хэттэлэригэр сылдьаллар, хааһы да халамаат сылдьаллар. Бу маннык туохха оҕолорго сөптөөх методика суох анабыл. Бастааталлар бэйэлэрэ бириэмэлэрин аттара сатааннар олох наһаа ыарахан. Ону хайдары гынан тэҥҥэ үөрэтэ сатыыллар. Ити эмиэ туһунан уратылаах дии саныыбын. Оскуола биир сүрүн уратыта Кудуга суос-соҕотох тэрилтэ, нэһилиэк эргиэр киинэ буолар. Онон түөрт кылаастаах үөрэх кыһата төһө да кыра буоллар нэһилиэк олоҕугар тирэхтээх буоларыгар сүҥкэн суолтаны сүгэр. Онно буоллаҕына бу тугу этэбин бу билигин Советскай Россия политикатыгар Россия политикатыгар саҥа көрүү үөскээн эрэр. Биһиги бу уһук хотубутун онно дьоннор олоруохтаахтар диэн, ол дьоннор олоруулара бу стратегическая задача диэн өйдөбүл үөскээн эрэр. Эпти. Вот тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу буһуйда уустук ыарахан климакка олорор дьоннор бу кинилэр Россия территориятын тутан олороллор диэн ити тон биһиги саха общественниктара даҕаны итини күүскэ туохтаабыппыт туруорсубуппут уонна буоллаҕына ити сыыйа олоххо киирэн эрэрэ ити бу кэлин сокуон бырайыагын оҥорбуттарыгар ити киирбитэ онон буоллаҕына сыыйа холобура республика да салалтатын өйүгэр санаатыгар тиийдэҕинэ бу кырыы сирдэр сайдыыларыгар онно үп-харчы көрүллэр буолуоҕа, өй-санаа ууруллар буолуоҕа диэн эрэнэбин. Онтон Бүлүү өрүс хаҥас биэрэгинээҕи Мэйик нэһилиэгэр үөрэх тэрилтэтэ оруобуна биир үйэ анараа өттүгэр аһыллыбытынан ааҕыллар. Үөһээ Бүлүү улууһугар саамай аҕыс оскуолалартан биирдэстэрэ буолар. Үбүлүөйдээх күҥҥэ манна үлэлээн үөрэнэн ааспыт, бэйэ-бэйэлэрин көрсүбэтэхтэрэ ырааппыт араас көлүөнэ дьон бииргэ мустан, дьоҕус оскуола иһэ биирдэ үөрүүнэн туола түстэ. Мэйик оскуолата төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтиир тэрээһин выпускниктар парааттарыттан саҕаланна. Итиэннэ манна үөрэх сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит учууталларга анаммыт түөрт бочуот дуоскатын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Салгыы ыалдьыттар кылаастарынан арахсан аһаҕас уруоктарга кытыннылар. Бүгүҥҥү уруоктар урукку кэмтэн чыҥхатыннара биллэн турар. Онон көлүөнэлэр хардары-таары бэйэлэрин билиилэрин үллэстэн, уруоктар бэрт сэргэхтик аастылар. Жирафа оҥороллор Жирафа. Э, биһиэхэ маннык уох Биһиэхэ Хөп буолла. Ханна ханна иирээсит. Маннык илбит, э маннык илбит. Э мантыы маннык кулгааҕым эмиэ ханна. Робототехника. Робототехника диэн. Биһиэхэ Пластилин баар буолар. Пластилин турут тема. Турут Яра, яра. Пластилиннан оттон Ленин олоҕун кэпсиир диэн шалаштары оҥоруу диэн, остуолун оҥоруу диэн толору оннук буолар. Туруга элбэх буолар, скворечник оҥорор диэн. Үчүгэй мастерскайдар баар буолааччылар. Киһиэхэ туох уопсайынан электрическэй туох оборудование буолна булааччы. Ким бастаабыкка ол үөһэ Лениннээх булааччыбыт парта дуоска Онтон ол кылаас уруок бүтэһигэр жетоннарын ааҕан баран ким бастаабыкка ол Ленин баран турар. Ботоҕол ботохтор. Оны таблица умножения диэн бар этэ. Маннык истиэндэ. Онтубут лампанан умайар. Ханнык хэттэх тугу таайбыккын. Эппиэтэ эһэп буоллаҕына уота тыган кэлэр лампанна. Биир кылааска көрдөн тахха турар. Первый кылааска. Биһи отто тарбахпыт уже мастиен эрэр буолар биллэр. Ото тарбах олорго. Билигин Мэйик оскуолатыгар 65 оҕо үөрэнэр. Биир үйэлээх үлэтигэр оскуола ахсыс дьиэтэ буолар. Ол эрэн мантан биир эрэ, 1996 сыллаахха анал оскуола дьиэтэ диэн тутулла сылдьыбыта. Билигин оҕолор урукку дьаһалта дьиэтигэр үөрэнэллэр. Онон сүрүн болҕомто биир үксүн баазаны тупсарыыга, өрөмүөн үлэтигэр ууруллар. Бу билиҥҥи кэмҥэ тыа оскуолаларыгар кыра соҕус сөптөөх объектары дьиҥинэн туталлар эбитэ буоллар ити каркаснай да буоллун биһиэхэ эмиэ оннук оскуола тутуллара буоллар сүрдээх үчүгэй буолуо этэ. Икки этээстээх улахан оскуолалары тутар наадата суох дии саныыбын. Бэйэтин оскуолатыгар сөптөөх оскуола дэриэбинэҕэ сөптөөх оскуола тутуллара эбитэ буоллар диэн. Главное сылаас, ыраас уонна итии буолара наада, сырдык. Мэйик оскуолатын биир уратыта уонна киэн туттуута былыр-былыргыттан анаабыт курдук кэргэннии учууталлар кэлэн үлэлииллэрэ буолар. Ол үтүөгөс күн бүгүҥҥэ диэри салҕанан, билигин манна биэс дьиэ кэргэн олохсуйан үлэлиир. Оскуола дириэктэрэ Валентина Васильевна, кэргэнэ Валентин Васильевич Поповтуун Мэйиккэ олохсуйан, иккиэн үөрэх тэрилтэтин тутаах үлэһиттэрэ, учуутал эдэр ыаллар холобур оҥостор дьонноро. Ыал учуутал үлэлиирэ биир курдук сүрдээх үчүгэй дии саныыбын мин бэйэм үлэлиир буоламмын кэргэҥҥинээн иккиэн биир идэлээх буоллаххытына биир интэриэстээх бииргэ сылдьаҕын бэйэ-бэйэҕин өйөһөҕүн онон үлэҥ даҕаны таһаарыылаах буолар ыарахан да кэмнэргэ үөрүүлээх да кэмнэргэ өйөбүллээх буолаҕын кэтээн көрдөхпүнэ ыал учууталларыҥ били кэлэн олохсуйан хааллахтарына уонна маннааҕы олохтоох кадры үлэлэттэххинэ ханна даҕаны кэлбэттэр барбаттар. Онтон историяҕар гилиннэххэ, Мэйик Оччугуй Мундукүөлүгэр нэһилиэк кинээһэ Иван Винокуров Маайыска бэйэтин биэс хостоох дьиэтин биэрэн, 1913 сыллаахха Далыр оскуолата диэн ааттанан аһыллыбыта. Онтон 1927 сыллаахха бу Иван Есиевич Винокуров аймаҕа Петр Дмитриевич Винокуров эмиэ биэс хостоох дьиэтин иһиттибэлиир. Онтон Маайата атаҕар Хара Хаппырыан диэн киһи дьиэтин эмиэ сиэртибэлээн биэрэн онно оскуоларыллар. Онтон сэрии сылларыгар сис мэйигэр арыллар. Онтон урукку бөһүөлэкпит киинигэр Төбүрүөҥҥэ икки сиргэ арылла сылдьар. Ол гынан баран дьиҥнээх нэһилиэк күүһүнэн тутуллубут оскуола 1996 сыллаахха Анисимов Юрий Данилович уонна Паскатин Семен Герасимович үлэлиир кэмнэригэр тутуллубута. Онтон ол оскуола манна көһөн кэлбитэ, оскуола нэһилиэкпит киинэ манна буолан 1965 сыллаахха оскуолабыт манна кэлэн бастакы оскуола тутуллубут сиригэр ол миэстэ таһыгар тутуллубута. Онтон онтон эмэҕирэн тэллэй буолан бу билигин олорор оскуолабыт таһыгар кэлэн тутуллубута. Онтон эмиэ аварийнай кутталынан оскуолабыт билигин көһөн эмиэ бу билиҥҥи миэстэ кэлэн турар. Онтон 1916-ҕа Мэйиккэ бэйэтигэр туспа начальнай оскуола бастакы кылааһа аһыллар. Элбэх урукку докумуону үөрэтэн көрүүтүмүгэр Далырга өссө 1902 сыллаахха церковнай-приходской оскуола аһыллыбыта биллибитэ. Онон буоллаҕына далырдар хаастара өссө улаатан 1902 сылынан бардахтарына өссө эмиэ ордук курдук баар этэ биир барыйаан. Биһиэнэ оччоҕуна дьиҥнээх дьиҥ хорунуой 13 сыллааҕы бэйэбит оскуолабыт бэйэбитигэр хаалар өйдөбүллээх холобур буолуон сөп. Уонна оннук эрэл санаа биһигитинэ барыбытын кынаттыы сылдьар. Онон биһи оскуолабыт 13 сыллаахха арыллыбытын быһыытынан бэйэбит оскуолабыт дьиҥ чахчы буоларыгар отто биһи оннук үлэлии-хамсыы уонна оннукка тардыһа сылдьабыт холобур. Онон Мэйик төһө да саҥа оскуоланы көрбөккө наар эргэттэн эргэ дьиэҕэ үлэлээн кэллэр, үтүө өйдөөх-санаалаах дьон үөрэҕиригэ анаабыт эркээйилээх суолларынан, кинилэр кэриэстэринэн үүнэр көлүөнэҕэ билиини биэрэргэ туох баар күүһүн ууран үлэлиир. Киһи олоҕун оҥкула оҕо сааһыгар ууруллар. Оскуола таһынан эбии үөрэхтээһин үөрэнээччилэр олоххо суолларын булалларыгар төһүү күүс буолар. Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуу нэһилиэгэр элбэх оҕоҕо өйтөн-санаатыттан сүппэт, сылаас, сырдык өйдөбүл иҥэрэн хаалларбыт Сарыал ырыа үҥкүү ансаамбыла тэриллибитэ үбүлүөйдээх түөрт сыла туолла. 1976 сыллаахха Боотулуу орто оскуолатыгар эдэркээн кыыс Варвара Афанасьева эдэр гвардия аатынан пионерскай дружинаҕа пионер баһаатайынан үлэлии кэлэн, ырыаҕа-үҥкүүгэ сыстаҕас, ылбаҕай, сахалыы куттаах-сүрдээх оҕолору бэйэтигэр түмэ тардыбыта. Ити курдук ол сыл Сарыал ырыа үҥкүү ансаамбыла тэриллэ охсон ньиргиччи үлэлээн барбыта. Маннык уһуннук биһиги остуоруйаҕа киирэхпит киирэрдии ол саҕанаттан буолбакка күннээҕи үлэ курдук көрөммүт үлэлии сырыттахпыт дии. Онтон били хас сыл үлэлээн истэҕиҥ аайы үлэҕин харыһыйаҕын. Аны бу таҥаһыҥ сабыҥ тиийиитэ ол үлэтэ-хамнаһа бириэмэҕин ыыппыккын, ол таҥаскын сапкынын барытын оҕолоргун кытта Харыһыйаан ол иһин буоллаана барыта салҕанан баран иһэр. Били быраан кэбиспэккин. Уонна биһи үөрэрбит диэн бу төрдөн сыл устата биир даҕаны сылы тохтообоккобут, умуллан көрбөккөбүт үлэлээтибит. Мин онтон олох үөрэбин холобур үстүү группаннан оҕолор били утуу-субуу тахсан иһэллэр. Үс үс сыл буоллар да сыанаҕа тахсан иһэллэр. Онон былаана солбуйсан ким барда даҕаны атыттар олону умулуннарбакка били салгыы баран иһэр этэ. Оччолорго оскуола олоҕо оргуйан олороро. Оскуола улуус иһинэн ыытыллар улахан фестиваллар, испэктээкиллэр, инсценировка туруоруута, кэнсиэртэр быыстала суох ыытыллаллара. Онно Сарыал ырыа үҥкүү ансаамбыл иитиллээччилэрэ барытыгар көхтөөх кыттыыны ылан, араас сирдэринэн гастроллаан, тутатына биллэн-көстөн барбыттара. Салайааччылара Варвара Федоровна оҕолору сыанаҕа хайдах тутта-хапта сылдьарга, ыллыырга, үҥкүүлүүргэ эрэ буолбакка, салайар дьоҕурга эмиэ үөрэппит-такайбыт үтүө өҥөлөөх. Онон манна дьарыктаммыт дьону ансаамбылтан ылбыт үөрэхтэрэ күн бүгүҥҥэ диэри сырдык сулустуу сирдээн, үксүлэрэ салайар үлэҕэ дьон-сэргэ ортотугар ытыктабылга сылдьаллар. Отон бу Сарыал ансамбль биһиэхэ элбэҕи биэрбитэ олохпутугар. Мин баччааҥылык олоро ыллыыбын, үҥкүүлүүбүн, ону наһаа сөбүлүүбүн. Сыанаҕа синим бу баччааҥылык түспэккэбин ыллаан үҥкүүлээн кэллим. Уонна бэйэм да оҕолорбун оннук имир хайыыбын, поддержкалыыбын, ыллыыр да үҥкүүлүүр түгэннэргэ син биир поддержкалыыбын. Наһаа үчүгэй сыанаҕа сылдьар. Оттон мин усунан сарылбын ахтабын. Биһи олохпут усунан наһаа үчүгэй кэмнэр кэлэн ааспыттар. Маҥна октябренок этибит, үчүгэй оҕо октябренок буолар диэн. Онтон аны пионер буолбуппут, кыһыл хаалтыс бааммыппыт. Онно дьэ мин барабанщик этим. Ол пионер били дружина буоларыгар сбордарга эҥин терщопка ааҕан киирэллэр биһи буолана ол семинарга үөһээ Бүлүү киириммит манна ыраахха улахан суол иҥин куһаҕан олду бол массыынан тиэллэн киириммит семинарга барабааҥҥа үөрэнэн иҥин оннук сылдьар этибит. Ол сэнэн көхтөөх паайбыт ол саҕаттан бу школата ынырыктык үлэлииллэр эбит диэн билигин саныыбын. Биһиги ол хаанын дьарыктаммыппыт олохпутугар олохпут устатын тухары пример курдук, холобур курдук куруук биһиги үҥкүүлээбит үҥкүүбүт өйбүтүгэр санаабытыгар сылдьар буолан үлэбитигэр улахан кыһалҕаны көрсүспэккэ бу тэрээһин үлэлэргэ игин даҕаны уонна оҕону салайар игин дьоҕурун салайан идиһадьыбытыттан биһиги Сарыал ансамбльга туох төһөрдөөн махтанааныбыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги оҕо ааспыт уонна хаамай кэрэ кэмнэрбит бу Сарыалтан сыдьаайар. Ансаамбыл биэрбит өссө биир туһатынан иис абылаҥа буолар. Хас саҥа үҥкүү сонун ураты таҥаһа ирдиирэ. Онон оҕолор сыанаҕа кэтэр таҥастарын төрөппүттэрин кытта бэйэлэрэ тигэллэрэ. Таҥаска түһүөхтээх хас биирдии оһуору, ойууну, араас киэргэтэр киллэһиктэри салайааччыларыттан үөрэнэн кыргыттар киэһэ ахсын пионер хоһугар мустан тигэллэрэ бэйэтэ туспа кэрэ өйдөбүлү хаалларбыт. Үөрэнэн бараммыт, тиэптиэ бараммыт сирдии охсон кэлэммит репетиция Отой киэһэ хойукка дылы ол кэнниттэн иистэнэр этибит. Иистэнэр битиэр дьэ биир эмит кылабачыгаһы дьэ түһэрэн кэбистэхпитинэ, итэтэн кэбистэхпитинэ дьэ ол көрдөөһүнэ дьэ ол улахан ороскуот курдук буолар этэ. Уонна ну араастаан ол Балбай Федоровна ити халайыытынан уонна Александра Макаровна моделлаан биэрэр эбит. Ону биһиги кэлин билэбит. Урут үксүн пионерскай хоско биһи киирдибит дааны дьэ таҥас тэлгэнэ сытар бары кэчигирэһэн олороммут дьэ ол перерывтыыр быһыыбыт улаата. Онтон мин уйан таххан эмиэ үҥкүүлүүбүт чукуру чоһу курдук. Мин холобурун маами истэнэр массыынатын мииттэн отой көҥүммэт этэ. Көҥүммэт диэн буолуо дуо, оччолорго улахан сыаналаах тэрил буолуо эрээри, мин олорор дьиэбиттэн холобурун оскуолаҕа дылы иистэнээрибин халаасканы соһон кэлэр этим. Ол кэлэн бараммыт иистэнэбит, оччо хороҕор хаалара буолуо, оттон мин түүн оннук дьиэбин хороҕор төкүнүтэн кэбиһэбин, чоһо курдук иһин хамаан-хымаан аҕалар этим. Ону маам туох да диэн аҥарбат этэ. Ол оннук массыынаны тута үөрэнэммин, холобун мин олоҕум ити ииһи кытта сибээстэнэн билиҥҥэ дылы иистэнэммин холобун. Мин бэйэм дьиэбэр сылдьарбын хайдара бэйэм айылҕаттан быһыылаах тойуктуур этим Хыдьаарамын дьиэм иһигэр. Ону булан биирдэ Варвара Федоровна кэллэ уонна уһаана фольклор вообще тойук иһин диэн хада сиилэнэр иһин курдук кэм этэ сөп. Ону булана Варвара Федоровна этэ бу сахалыы ырыа эн куоласкар наһаа барыа этэ, ну бу Сунтаар тойуксутун бэйэн истэҥин дьарыктанан эн тойугунан дьарыктанарыҥ буоллар диэтэ. Оны мин булан, конечно, кылыстабын хайдара тойуксут диэн наһаа үчү тибиһирэммэт этэ буолааччы. Ол курдук ол запись истэммитче тойуктuna фестивальлерге кыттан иҥиннээн. Элбэх туохтары ааспыппыт Варвара Федоровна кытары. Ити оҕону бэһэс алтыс орто сүһүөххэ оҕо талаан хайдара кинини кытары ыкса сибээстээх үлэ барара киһи олоҕор ордук көмөлөөх бүгүҥҥү бу үбүлүөйдааны көрдөрөн оннук сыдьааммытыгар баар фольклор баарын Варвара Федоровна таба көрөн мен холобура мин улахан уолум туох музыкальный колледж Якутскайда музыкальный колледжы бүтэрэн баран кини фольклорунан дьарыктанар хомуска оһуохайдыыр уонна холобура торнадо буола тойуктуур. Биллэн турар оччотооҕу кэмнэргэ билиҥҥи курдук бэлэм үҥкүү матыыптара, фонограммалар да суохтара. Ол кэмҥэ оскуолаҕа үлэлиир Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Владимир Тимофеев бэйэтэ баҕа өттүнэн байааҥҥа оонньуу үөрэнэн, Сарыал сыдьаайарыгар сүҥкэн кылааты киллэрбитэ. Күн ахсын үстүү-түөртүү чаас тохтообокко оонньоон үҥкүүлэрин барытын кини доҕуһуоллуура. Байааҥҥа үҥкүүлэргэ тустеп диэн вальс, полька, фокустрот, танго чэһити биэс суол. Онтуҥ дьэ барыта үчүгэй баҕайы буолар. Ол иһин хаха геннэр ырыаларыттан сорохторо итилэргэ эмиэ барар үҥкүүлээх музыкалар бааллар. Ансаамбыл үбүлүөйүгэр анаан тэриллибит дьоҕус музейга манна дьарыктаммыт, билигин номнуо ыал ийэтэ, эбээтэ буолан олорор дьүөгэлиилэр, салайааччылара кинилэр оҕо сылдьан кэппит таҥастарын күн бүгүнүгэр диэри харыстаан илдьэ кэлбитин сөҕө махтайдылар. Танабы иэнэ биттипкөр бу суруга сылдьар маннык бэлиэтээн кэһээччибит бу Е СП диэн Евдокима Сардана Петровна диэн сурулла сылдьар нэ кэтэн көрөҕүн хата билин доруобуна сылдьар Ото бу дьиҥинэн тимэхтэниэхтээх. Бу барта бу сиидэстэн сибэкки кырыйан бу петельный шовунан тиген. Биһардаанабы тутайдаҕына оҕо динээтин курдук эбитти. Робуна сылдьар эбитти. Маны тэҥэ ансаамбыл үбүлүөйүн көрсө Сарыалтан сыдьаайбыт дьон ахтыылара түмүллэн, Сарыал сыдьаайа уонна Пионерскай саһарҕа диэн икки кинигэ күн сирин көрдө. Бу икки кинигэ тахсыыта бэйэтэ эмиэ туспа кэпсээн. Сарыал сыдьаайа диэн бу аата туохха туохтан тахсыбытай диэн эттэххэ, Сарыал сыдьаайа диэн биһиги хайда эрэ сүбэлэһэн бараммыт сыдьаайдын диэн сыдьаай диэн тылтан таһаарбыппыт. Сарыал бэйэтин ииппит оҕолорунаан киниэхэ дьарыктаммыт оҕолор наар ханна да сырытталлар, атын да сиргэ үлэлии-хамсыы сырытталлар кинилэр үҥкүүннэн буолан, ырыаннан буолан сыдьаайа сылдьаллар диэн Сарыалы сыдьаайтыннар диэн Сарыал сыдьаайа диэн. Кинигэм 144 страницалаах, улахан форматтаах, А4, А4 бу размердаах, үрдээх үчүгэй глянцевай, оччотооҕу араас маннык оҕолор үлэлээн үөрэнэн ааспыт оҕолор ахтыылара уонна үҥкүүлүү сылдьаллара киирдэ дии бу кинигэҕэ. Иккис кинигэ Пионерскай саһарҕа диэн ааттанна. Пионерскай саһарҕа урукку сылларга аҕа уһун сылларга пионер пионер диэн тэрилтэ баар этэ. Ол тэрилтэни, ол пионерскай оҕо түмсүүтүн биһиги билиҥҥи оҕолорго көрдөрөөрү бу түмтүүбүт. Володя Ульянов дневнигэр киирбит Бэлэм буол хаһыакка тахсыбыт оҕолор ахтыылара. Манна бааллар Орлена Картык лааҕырга сылдьыбыт оҕолор. Бу оҕо иитиитэ сүрдээх туһалаах. Холобуран самыга сылдьыбыт оҕолор буоллаҕына туохтааны бэрэдэктээх буолаллар. Ити онно манна бардыбыт даҕаны бу биһи ансаамбылбыт оҕолор бэрэдэктээхтэрин туһунан олох чопчу этээччилэр көрө сылдьар дьоннор. Уонна бу эн оҕолоргун хайдах бу организаторскай талааннаах буолаллар диэн. Били Дети Азия бараммыт хотуга түһэ мин оҕолорум дьэ күн аайы тугу эрэ тэрийэллэр. Онно тохсус онус кылаас оҕолоро буоллаа дии. Биир сонуна диэн маннык оҕолор үҥкүүнү үөрэтэллэр бэйэлэрэ. Холор хити билигин үҥкүүлээбит оҕолор таах хас биирдиилэрэ үҥкүү туруорар кыахтаахтар. Кэнники сылларга оскуолаҕа иитэр-үөрэтэр ньымалар сайданнар, үөрэх хаачыстыбата үрдээн, улуус, республика араас таһымнаах тэрээһиннэригэр, күрэхтэригэр ситиһиилээхтик кыттаннар, бу оскуолалар төгүрүк сыллааҕы бүлэйдэрин үтүө суобастаахтык көрүстүлэр. Төһө да уһук сиргэ сытталлар оҕо ахсаана биллэ аҕыйаабытын, кэлии-барыы мөлтөҕүн иһинниттэн кэккэ ыарахаттары аахсыбакка хорсун хардыылары оҥорон, дьоннорун, учууталларын, биир дойдулаахтарын үөрдэ тураллар. Сатабыллаах салайааччылар, уһуйуллубут учууталлар, үтүө суобастаах үлэһиттэр хас да уонунан сыллаах үлүһүйүүлээх үлэлэрин түмүгэ бу нэһилиэктэр саҕахтарыгар сырдык ыра санаалаах талааннар тахсыылара, инники олоххо сайдыыга бигэ эрэл үөскээһинэ.